Sesifikile kaloku, sesilapha thina, sesingaphakathi. Sivulela nini iminyango, sithi ngenani kaloku nina abazothenga apha evenkileni namhlanje, being Monday the 5th of April 2021. Olo suku kaloku langoMvulo lusuku lothenga. Loo nto sinikhumbuza sithi nangona iholiday nje, suzivalele endlini, jike lapha kwaBhele ujonge uba awunophuma uphethe ntona. Kukhona ke abatoyitoyi abangafuni uzothenga apha kuBhele, ba-right, sibathumela ke kwezi zabo iivenkile. Asinayo ke lesiyithengisayo apha, sithi uzayifumana phaa ngokoni. Siphethe ntoni namhlanje? Siphethe amafutha epangolin, amafutha ehalakavuma, bathi abanye yinkakha, amafutha enkakha. Siphethe loo nto ke namhlanje, bayibiza kamnandi ngesayensi bathi yi-Smutsia temminckii. Bayibiza emva koSmuts ke, indoda ecaba yiyo le yathiya le nto, uSmuts othile welo lizwe. Bathi yi-Smutsia temminckii. Sithi ke wena mntu ofikayo sewusithi nca ngokuba usubscribe, ube ngomnye wethu. Xa sithetha ngazo ze ezipangolini zikhona nezininzi. Sithi wena mntu ufikayo zukujonge, uye kulaa ndawo ithi videos, uzawufika ezi video zileqa u-200. Kudala sididiyela kweli khaya, asipheli mandla, asina-holiday, asina-weekend, asinanto itheni, siyaqhuba rhulumente nje basiphethe njena ipangolini. Asinazi-announcements sizawuzenza ke, singena entweni. Ithi ke le nto xa iqalayo epangolini, njengoba sithi ezi zinto we read, we go to books and journals, and sithe xa siyijonga le nto epangolini kwiinto ezininzi ezibhaliweyo, we were fascinated by a master's study. Sizawushiya ilinki yakhona kwenzela uba nawuhambe uyozifundela. A master's study, lo mntu befunda ngayo ipangolini qwaba, engazijonganga ezinye. Ithi itopic yakhe, "Ethnozoological survey of the traditional uses of iTemminck's ground pangolin." Besithe mosi yiTemminckii, sathi i-ground pangolin, mhlawumbi khasitsho. Uyaqhuba ke uthi, "within i-South African tribal communities falling in the species district range," or sorry, distributional range. Noba ndiyibhudile, hamba wena uyozifundela. Esi study senziwe nguBayewu Ayimbola Olayinka, sistudy sika-2016, ebefunda eTshwane University of Technology. Sithi sizayishiya ilink ukwenzela uba uhambe uyova uba uthini uBayewu, ingaligama lasebhayibhileni uBayewu, yebona amagama asebhayibhileni naye ndiyaqonda inoba indoda yaphayana. Uthi ke uBhayewu ke, uthi wena xa uyile phayana wofunda, uza kunika the history, the distribution, the types of ipangolin. Uzuthi wena mntu onqena uyofunda, uye apho sidiscussa khona isandawana. We discussed isandawana, we touched on izinto ezininzi that this master's study touched on. Andiyazi why singazange siyibone at the time. Apho uzawuxela uba ipangolin ezi, there are 80 types, there's four in Africa, there's four in Asia. Xa bethi Asia ke bazawuthetha ngooma-Philippine, badibanisa oomachina, badibanisa ooma-India, njalo njalo. There's 1111 in the entire Asia ngokwezaa ndawo. Kanti in Africa is widely distributed, ikhona apha kwelizwe lethu, sincedwa yiKruger National Park, seyiyo eseyisigcinele ezipangolini, otherwise ziphelile mntanomhle. Ipangolini is one of izispecies ekuthiwa zingu-endangered. Mhlawumbi in the next 20 years izawube ingekho ipangolini, because kaloku abantu abathanda imali baye bayizingela kangangoko bade bayibulala. Masingene entweni ke apha. Sifuna uba specific ukuthi even though sireade izinto ezininzi, but the knowledge esiyisherayo yile uzayifumana phayana kwesi study esisidescribileyo sikaBhayewu. Bhayewu, heyi, gama lini eli uBhayewu? Mhlawumbi mandingathi Bhayewu, mandisebenzise lilula, Olayinka. Esi study sika-Olayinka ke is a master study. Wena mntu u've done i-masters uyayazi uba ingumcimbi onzima, is very detailed. Hamba kuyozifundela ke the detail, kodwa eyona nto siza kuyitsho yeyokubana ipangolin lena isetyenziswa yonke emayezeni. Uyiprovile ke uBhayewu lona ukuthi in all African countries, in Asia, you'll never believe ukuthi nase-Asia basebenzisa le pangolin for ezi problems siyisebenzisela zona over and above medical, ezi problems abantu bamayeza. Kodwa ke masingene, uthini uBhayewu when it comes to ipangolin? Asizuyenza yonke laa nto because sithi hambo zijongele. Xa siqalayo uthetha ngezi-scales, ukuthi ii-scales zakhona ziyasetyenziswa kumntu oneproblem ye-muscular pains. Endaweni ubusebenzisa ibrufen, uthathe wena ezi scales uzisebenzise ngendlela kokwenu, kuphela ipain. Wena mntu unengxaki ye-arthritis, abanye bayisebenzisa umntu kuba esithi unqanda izulu, unqanda uba ngabethwa lizulu. Omnye uyisebenzisa for i-headache, omnye une-back ache. Andithi besithethe nge-muscular pain? Ngoku i-back ache, swollen legs, swollen feet, problems of the foot, yonke nje le ngxaki yasenyaweni, liyadumba okanye libuhlungu, basebenzise ezi scales. Abantu abangoomama nabo xa bene-problems zobumama, ii-menstrual cramps, ii-menstrual pains, yonke laa nto, nezinye nje ii-problems or excessive bleeding kubantu abangoomama, kuphinde kuthathwe ezi scales ngabantu abenzayo benze kwenzeke. Iphinde le nto isetyenziswe kwizinto ekukhuselwa khona, whether kukhuselwa imoto yakho, kukhuselwa indlu, kukhuselwa wena, kuthathwe esa scale, siyagaywa ke okanye sitshiswe sibe yipowder, ugcatywe ngaso, okanye iscale sinjalo sibethelele apha kule ndawo uhlala kuyo. Ininzi le nto yesi scale, asizugqitha kulena ikona, hamba wena uyozifundela. Bathethe ngegazi. Sithe mos ngoku sasidiscussa izilwanyana, sathi if you want ubuchopho besilwanyana esithile and awubufumani, all you can get ziintsiba, umzekelo, all you can get linyawo, umzekelo, all you can get ngamafutha, umzekelo, whatever part of that animal will be better than finding no part of that animal. Izawukwazi ukukusondeza kule nto ibiza yile part ubuyifuna. Ukufunda ngale nto kaBhayihewu kwipangolin izawuprova exactly that, because njengoba kuthethwe ngezi-scales, ezaa zinto ezenziwa ngezi-scales uzawufumanisa uba zikhona apha kwi-blood, ufumanisa uba zikhona kwi-foot, ufumanisa zikhona kwi-heart, njalo njalo. UBhayihewu uzicazulule zonke ezi parts zaso esi silwanyana, the claws, but sithathe nje thina ezi zimbalwa. Iblood sithi iyazinceda eza problems zoomama as discussed above, iyazinceda ezi ngxaki zokukhuseleka, wena mntu ufuna uqina. Ngokuya omnye besebenzisa iscale, wena usebenzisa igazi. Bathi xa ungumntu ophetheyo kuloo kona uphethe kuyo, liyakuncedisa eli gazi ukwenzela uba uremaine in power. By the way, bathethe the same thing naphayana kwii-scales, kulaa ndawo singakhange sifike kuyo, siyichazile phaa ukubana izinto zemibane iyayinceda nalapha, is the same thing. Wafumanisa uba yonke ke le nto ibidiscusswe phayana ikhona apha egazini. Sizawutsiba kwiiparts ezininzi size kule sidibene ngayo namhlanje, amafutha. Ukuba ungena apha emafutheni, usafunda kwayena uBhayewu uthi amafutha lana ephangoleni enzani. Uzawufumanisa uba ingathi sisadiscusse nto singasentla, kuba uthi ayakhusela. Njeba esithi ayakhusela, waspecific wathi against evil spirits. Uyayibona ke ngoku, against evil deeds is the same by Hewu, kanti ngasentla bekuthethwe nje ngokukhusela in general. When you put ezinye ii-parts apha, wazama uba specific. Kuphinde kuthiwa ayancedisa kwiingxaki zee-blood diseases. Mhlawumbi wena unezi blood, zininzi ke blood disease, including ooma-leukemia and many of them, i-hemorrhagic diseases, ininzi ke laa nto. Asikho sure uba ubhekisa kweyiphi apha xa ethetha ngezi blood disease, but ke wena mntu une-blood disease iyancedisa. Bekuthethwe ngasentla ngee-menstrual pains, kwathethwa nge-excessive bleeding, apha kuthethwa nge-nose bleeding. It means le nto, when it comes to blood, iyancedisa. Kuthethwe ngee-bleeding, kwathethwa ngee-blood diseases, ngoku yi-nose bleeding. It means le nto xa unoyifumana, wena mntu unee-problems zegazi, iza kubeka endaweni. Agqithe kubhayihewu, ndibona uba ungena kwezomayezeni, uthi iyancedisa kwi-good luck. Angayispecify ke i-good luck. I-good luck uzawuyazi ke wena mntu ufuna uthandwa kuloo kona ufuna uthandwa kuyo, kuthiwa iphangolini iza kusondeza. Kuthiwa wena mntu une-skin problems, whether i-dry skin, skin rash, zonke ezaa problems zeskin, kuthiwa yisebenzise le oil, iza kuthatha ikusondeza apho ufuna uya khona. Wena mntu uneengxaki zeendlebe, wena mntu une-ear problem, mhlawumbi yabona ke ear problems, kukhona ezi zifuna uba uyojikela kubantu abaza kufaka ezaa nto zilayitayo, kwenzela uba ungabi kanti ingxaki yakho is getting bigger. I-pangolin oil ingangeni deep kuloo ngxaki unayo. Khawuhambe, because indlebe nemehlo, mntana omhle, siye sithi ngaske kungenziwa nto esingekho sho ngazo. Indlebe nemehlo, ezinye ke ii-parts, ingalo, noba ubhudile engalweni akho ngxaki, uzawusebenzisa ingalo enye noko indlebe. Baphinde bathi iyasebenza for spiritual cleansing. Uyayibona mos nje babe kuthethwe nge-protection, iphinde ingene ngoku kwi-cleansing. Le nto ayitshoyo uBhayihewu wakuloo ndawo yakokwabo, I guess is Nigerian, yile nto siyaziyo singabantu abasebenzisa la mafutha. If is original, I keep saying. Aphinde agqithe athethe nge-blood cleansing, aphinde agqithe athethe ngeento zokukhusela kwii-guns. Ngabantu bamayeza ke abathi xa ufuna udutyulwa, rather xa ufuna ungadubuleki, kula mabhanti ongadubuleki, bayayifaka. NguBhayihewu ke, siyaphinde sithi khawuhambe uyomfunda. Ilinki sizayifaka under i-description, uyacofa wena, iyakuthatha ufaka kwi-PDF ufunde. Mhlawumbi from there, when you read the references and unomdla kuyo le pangolin, because it's got a long list of references, uzawuphinda uyofunda na some of the references ukwenzela uba le nto ikuthathe iyokubeka endaweni. Nam gqitha ke bhele uye kumayezeni ukuthi oomayezeni bona benzani. Sawuqala sithi oomayezeni yonke le nto ingasentla bayayenza. Oomayezeni abakwazi ukwenza kwenzeke, bagqithe ke kubhayihewu bafake ezabo. Sithi oomayezeni bayayifaka le nto ingamafutha epangolini kwiziphondo. Batyhilo mos phana xa ufuna uthandwa, iziphondo zebhizinesi, yayikhumula laa nto ithi good luck, bayifaka kwizibunge zebhizinesi bayifaka. Wena mntu othi ufuna emsebenzini ukuthatha ubekwe kwinqanaba elithile, mhlawumbi uthi wena udinwe kuklina kule ndawo, ufuna uba ngu-CEO wale ndawo, i-director enkulu yale ndawo, ipangolini mhlawumbi iza kunyusa yokubeka kulo elo nqanaba. Khawuyizame ke, mntana omhle. Mhlawumbi wena ufuna unyuselwa kule komiti yalapha ecaweni kwezi pasika, ufuna ibe nguwe umntu ophetheyo apha ecaweni. Uphinde ugqithe ke wena mntu wamayeza, uba uyaqaphela kubantu abathakayo apha ezigubhini, kunqabile ukuthi ungayiboni ipangolini. By the way, uyayikhumbula mos xa uyofunda laa video yesandawana ukuthi abantu abaninzi xa bethetha ngepangolini bacinga uba sisandawana. Isandawana mos is very elusive, no one really know what is isandawana, ngobe sisi-discuss isandawana sithe abantu bayo bathi into engathi yimpukwana ethile. I spoke to a friend of mine yaseMalawi, now uyayivuma ukuba isandawana yinto engathi yimpuku. Uthi even though le nto ingathi yimpuku is not easy to see it, kuyingxaki, and aphinde athi le mpuku ithile ebusuku become something else with a very funny sound. Sisandawana, abantu ke bacinga uba ipangolini sisandawana. That is why we have destroyed isandawana, ile nto ipangolini in the forest, kuba kaloku siyibize isandawana. Iyaphinda le nto lepangolini ingene kumayeza okukhusela, including amayeza uba udlule abantu bekubona, because ipangolini inazo ezo powers. Yona nje as an animal is nocturnal, very difficult to get. Masiphinde sibuyele kwento zentlahla. When we discussed into zentlahla, sithi anything ekunzima ukuyibona kungamathamsanqa amahle ukuyibona. Ipangolini injalo ke, iyakwazi ngose uyibonile ivele izisonge ibe ngathi ibhola ethile, ilitye elithile, udlule wena. So nayo xa uyisebenzisa ke kumayeza njengodlula ibona, odlula behlezi, ufake wena onkungwini, ufake amafutha athile onyengelezi kwenzela uba udlule, iyangena ukwenzela uba nawe ube nguloo mntu udlula abantu bekujongile. Asizuyigqiba ke, siyakukhuthaza ukuthi khawuye kwesaa study sikaBhayewu. Siphinde sithi khawukungena apha kuFacebook. If you go to your search bar, searcha nje ipangolini okanye u-searche ihalakavuma, uzawubabona abantu abathakayo. Ininzi into abayenzayo ngepangolini eza kuthatha iyokukubeka. Sithi ke ingxaki esinayo kweli lizwe, la mafutha kwezi ndawo siwafumana kuzo ayi-fake. Uzawunikwa amafutha enja, mhlawumbi amafutha enkukhu, uthathe wena amafutha enkukhu okanye amafutha alonja uyokwenza ubuphangolini, ayizukuncedisa because inja ayinazo ii-properties zephangolini. Yile nto siyinqandayo umntu athi hayi, sizayithethela. Soze uyithethele inja ukuthi mayiyeke uba yinja ibe sisikhova, it will remain inja. When we use amafutha enja, sifuna ii-properties zenja. When we use amafutha ekati, sifuna ii-properties zekati. Asithathi ikati sithi sizayithethela ukuba ibe yinja. Unless umagic nawo uyawusebenzisa. Kaloku each animal has got energies zayo, has got ispirits zayo as an animal. And by the way, xa sisebenzisa esi silwanyana, sisebenzisa and tap into its spirit that existed. Ayizuvuka ke inja ke as a spirit ibe yinkomo, wena ufuna inkomo usebenzisa inja. Yeke ke Bhele, abantu bayahamba ke Bhele, subaphazamisa, bayofunda ubhayihewu. Sizawudibanani ke Wednesday, apho sizawube siphethe khona iingcambo okanye ixolo okanye igqabi, loo nto yokunyanga. Camagu.